Tazwara tkecmeḍ akkagi accroupi, mbeɛd asma tkecmeḍ ar daxel akkagi, yewseɛ mliḥ mliḥ. Wagi yelha-yas yiwen ad yesteḥfeḍ, parce que aytmaten ma yella yekter fell-as lmerwaḥ, lmerwaḥ ar dagi, llan wigad yessefsaden. F wannect-agi netta mal yelha kan deg lḥaǧa yeqqimen zeddigen, ad teqqim zeddigen. Lḥaǧa i d-yefka Rebbi lɛalamin, yefka-tt-id, tagi sfayden deg-s imeksawen zik, imeksawen zik ad yettdari dagi, yezmer ad ikcem lmal-is ar dagi ad ddarin si lehwawi, seg yiṭij, seg wayen, kullec. Imjuhad, imjuhad. Imjuhad daɣen steɛmlen-t wagi aytmaten di lweqt-nsen, tteffren. D wigad yessen adrar, ssen imeḍqan, yessen amkan anda yeffer, yessen anda yeddari. Allah ibarek. Wagi d amkan i yenfɛen imawlan zik. Ilaq nekkni ad nesteḥfeḍ f lḥaǧa, lḥaǧa n tturat, lḥaǧa i yesɛan azal. Ɣur-wet ad tɣeflem fell-aneɣ, aḥbib idurar. Tura aql-aɣ neffeɣ-d si lɣir. Tura nesɛa yiwen abrid nniḍen ar temda lmeḥnaq, ncallah. Tebɛet-aɣ mliḥ mliḥ. Tura mi d-neffeɣ si lɣir, abrid-nneɣ ɣer temda lmeḥnaq. D tamda, tesɛa la cascade n waman. Muqel kan aytmaten la piste amzun-itt. Asif atakessar. Asif-agi yessufuɣ lɛinṣer, yessufuɣ lɛinṣer aberkan. Muqel la verdure aytmaten, muqel les rochers. Voilà. Ass-agi yerna ulac iṭij meqqren ass-agi, ass-agi yebbuḥra lḥal. Semmeḍ lḥal mliḥ dagi. Neglasi-d yeɛni si lɣir-ihin akkin, lɣir-ihin akkin mi d-neffeɣ seg-s, neglasi-d, atan jliɣ zdaxel. Naɛam. Aḥbib idurar, niwi-ken-id la cascade, tamda n lmeḥnaq. Walit aytmaten, cawfet. Lxir n Rebbi, d leḥwayeǧ ṣfan, leḥwayeǧ lɛali. Tuɣal-as lemḥadra, tuɣal ar widak i d-iɛeddin dagi, ur ttɛeggiḍen, ur ssexṣaren amkan ad t-id-afen ad t-ǧǧen zeddig, ur kettben ara di leḥyuḍ, ur kettben ara deg iruciten. Ǧǧet akken amḍiq-is akken yella.